Hello grade 8 students. Now we will continue by our lesson, which is about the velocity. On the previous video we distinguished between the instant and the duration. Now on this video we have to define the average speed. How we can define a speed? How do we know whether a moving object is traveling faster or slower than another object? كيف أنا بقدر أعرف إذا عندي object إذا عم يمشي أسرع أو أبطأ من object تاني؟ Consider the two objects moving along the same path as shown in the document below. عندي بهاي ال document shot 1, shot 2 and shot 3 عندي two cars اللي هن object 1 و object 2 عاملين racing، عاملين سباق، وبكل document حاطط الاتجاه كيف عم يمشوا فيه السيارات. Okay؟ By looking at their motion اللي هن shot 1, 2 and 3, can you tell me which object is moving faster؟ إذا منتأمل الصور كتير منيح، هل ممكن حدا يقول لي أي object 1 or 2 is moving faster than the other؟ Object 2 is keeping lagging behind compared to object 1، يعني عم تبقى مأخرة ال 2، عم تبقى مأخرة عن ال object 1. فبقدر أقول إنه ال object 1 اللي هي ال car 1 is moving faster than object 2. ال object ال car number 1 عم تمشي بطريقة أسرع من ال car number 2. Hence we say that the speed of object 1 is greater than the speed of object 2. السرعة اللي ماشي فيها ال object 1 هي أكبر من السرعة اللي ماشي فيها ال object 2. Okay، ففيي اكتب speed of object 1 greater than speed of object 2. Speed is a physical quantity that represents how fast an object is moving. شو يعني speed؟ ال speed هو معيار فيزيائي بيحدد لي هيدا، إذا عندي object بيحدد لي هيدا ال object how fast is moving، يعني قد السرعة اللي عم يمشي فيها. Okay. Now we have the average speed. In order to determine the speed of an object, two physical quantities should be known. كرمال أني حدد ال speed لأني object، حيلا object بدي حدد له أنا ال speed، لازم يكون عندي شغلتين معروفين عندي. أول شغلة هي the distance traveled by the object during its motion، يعني قد المسافة اللي عم يقطعها هيدا ال object. وتاني شغلة هي the time أو the duration it takes to cover that distance. فإذا قد ال distance وقد ال time اللي عم ياخده ال object ليقطع هيدي المسافة اللي عنا إياها. Okay، فإذا دايما بس بدي أني أحسب أو حدد أني speed لأني object لازم يكون عندي distance وال duration. يعني عنا هون two cars, blue car and a yellow car. A blue car is moving on a straight road, takes 30 seconds to reach the other side. عنا road لتقطعه ال blue car أخدت 30 ثانية، بينما ال yellow car لتقطع نفس ال road يعني نفس ال distance يعني نفس المسافة أخدت 20 second. Can we deduce which car moves faster؟ قطعوا نفس ال distance، ال blue قطعتها ب 30 second وال yellow قطعتها ب 20 second. Can you tell me which car is moving faster? The yellow car covers the same distance in shorter time، يعني السيارة الصفراء ال yellow قطعت نفس المسافة بس بوقت أقل، فمنقول إنه ال yellow car is faster، هي أسرع من ال blue car. عنا هون example تاني، عنا blue car، عنا sorry yellow car and a red car. The yellow car during 30 seconds covers a distance D1، قطعت مسافة D1، بينما ال red car بنفس ال time اللي هو 30 second قطعت مسافة D2. وواضح عنا من الرسمة إنه ال distance اللي قطعتها السيارة الحمراء يعني D2 أكبر من المسافة اللي قطعتها السيارة الصفراء اللي هي D1، فإذا عندي D2 أكبر من D1. Can you tell me which car moves faster؟ برأيكم أي car عم تمشي faster than the other، ال yellow or the red؟ During the same time، بنفس الوقت اللي هو 30 second، ال red car قطعت مسافة أكبر من ال yellow car، فإذا ال red car is faster، فبتكون هي الأسرع. ليه؟ لأن بنفس الوقت قطعت مسافة أكبر. Okay، فبستنتج إنه ال average speed اللي هي بنكتبها في V كبيرة وتحت حرف ال A وال V اللي هي اختصار V average، average speed of a moving object is defined as the total distance covered D، يعني هي المسافة اللي عم يقطعها ال object، by divided by total time taken by such object، يعني هي distance على time. Okay، فإذا ال average speed هي equal distance divided by the time. عنا ال V average اختصارها V وتحت A V هي average speed، ال unit لل SI unit اللي إلها هي meter per second. ليه meter per second؟ لأن هي distance على time، ال unit لل distance meter وال unit لل time second، فبتطلع ال unit لل average velocity in SI يعني بال international system meter per second. وعندنا ال distance ال unit اللي إلها متر، وعندنا ال delta t اللي هو ال duration ال unit اللي إلها second. عندي هون ال units of length، يعني هن اللي بستعملهم لل distance، كيلومتر، متر، سنتيمتر، مليمتر. دايما من الكبير للصغير بضرب، ومن الصغير للكبير بقسم. من كيلومتر لمتر بضرب ب 1000، متر لسنتيمتر بضرب ب 100، سنتيمتر مليمتر بضرب ب 10 and vice versa. يعني امشي، يعني لما امشي على تاني طريق من الصغير للكبير بقسم بدال ما اضرب. وقلنا أخدنا كمان بالفيديو اللي قبل كيف بقدر أحول ال units of time، اللي قلنا ال hour هي 60 minute وال minute هي 60 second، وقلنا ال international system لل time هي ال second. Okay، ما خلينا ننتبه لشغلة كتير مهمة. ال length عندهم كتير، عندهم units كتير، هودي الأكتر شي نحن حنستعملهم، كيلو متر، متر، سنتيمتر، مليمتر، هو كلهم units لل distance أو لل length. بينما بال international system ال unit لل length أو لل distance هي المتر. يعني إذا طلب مني بالسؤال حول ال distance أعطيه إياها بال international system unit، إجباري حولها لمتر. وال time ال international system هو ال unit اللي له هو second. Okay، ال units of speed يا بيكون meter per second يا كيلومتر per hour. وخلينا كمان ننتبه انه ال meter per second هي ال international system unit لل speed. Okay، meter per second يعني بتكون عندي ال distance بالمتر وال time بال second. كيلومتر per hour يعني بيكون عندي ال distance بالكيلومتر وال time بال hour. لحتى يحول من meter per second to kilometer per hour بضرب ب 3.6، وبينما من الكيلومتر per hour ل meter per second بقسم ب 3.6. Okay، good luck dear students.